patuik dicari deh. Iyo, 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 nan ilang patuik dicari deh, deh. Iyo, iyo, Ndak. Sudah ado nan ilang. Ah, nan ilang, yo. Cubolah cari, Cik Lu. Di ma lah den latak ni, yo? Aku. Ai. Eh, ha, ko nyo. Paja ko mode ko manyuruak je nah. Alah. Ha, ko nyo pek duo lai. Ha. Ko a nan pek dah ko? Bungo tu. Tapi, a nan dapek dek ko yo? Paruik litak iyo lo. Angok masam lo. A nan dapek dek ko? Motoi. Sibu. Sibu. Motoi. Motoi, sibu. Digabuang, eh? Jadi sibu motoi. Sibu motoi digabuang. A nan dapek dek. Ai. Pado den pikia anak manantu, cak den pai ka kadai nak, a nan dapek tu, yo. Nah, cubolah baok lu. Tahu kan? Ko nan dapek deh. Sibu motoi, aia, tempe. Ha, kanyang kito. Nah.